नमस्सर्वेभ्यः। ह्यस्तनवर्गे वयं पाणिनेः संक्षेपरूपेण परिचयं प्राप्य तदनन्तरम् अष्टाध्याय्याः निर्माणे पाणिनिना उपयुक्तानि तन्त्राणि विस्तारेण दृष्टवन्तः। अद्य तस्य किञ्चित् पुनरावर्तनं कृत्वा अग्रे नूतनान् विषयान् पश्यामः। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। पूर्वस्मिन् वर्गे किं किं दृष्टं तस्य झटिति पुनरावर्तनं कुर्मः। प्रारम्भे वयं दृष्टवन्तः व्याकरणम् अयं शब्दः वि प्लस् आ प्लस् कृ इत्यस्मात् धातोः करणे लुट् प्रत्ययं कृत्वा सिद्ध्यति। व्याक्रियन्ते नो चेत् निष्पाद्यन्ते अनेन शब्दाः तच्छास्त्रं भवति व्याकरणम्। तदनन्तरं वयं महाभाष्यस्य आधारेण व्याकरणस्य माहात्म्यम् अपि दृष्टवन्तः। महाभाष्ये सुलभरूपेण एकस्मिन् एव वाक्ये सम्पूर्णस्य व्याकरणस्य माहात्म्यं पतञ्जलिमुनिना निर्दिष्टमस्ति। एकः शब्दः सुष्ठुज्ञातः शास्त्रान्वितः सुप्रयुक्तः स्वर्गे लोके कामधुक् भवति इति अपि वयं दृष्टवन्तः। तदनन्तरं वयम् एतत् दृष्टवन्तः यत् पाणिनिमहर्षिः व्याकरणम् इति न निर्मितवान्, केवलं व्याकरणस्य एकां शाखां निर्मितवान्, परन्तु सर्वेषां लौकिक तथा वैदिक शब्दानां रूपसिद्धिः पाणिनीयव्याकरणेन स्पष्टरूपेण दातुं शक्यते। अतः पाणिनीयव्याकरणं सुप्रसिद्धम् अस्ति। अतः लौकिक तथा वैदिक शब्दानां रूपसिद्ध्यर्थं पाणिनिना रचिता व्याकरणशाखा इति पाणिनीयव्याकरणम् अस्ति इति वक्तुं शक्नुमः। पाणिनीयव्याकरणस्य प्रमुखः ग्रन्थः अस्ति अष्टाध्यायी। अष्टाध्याय्याः विषये वयं किञ्चित् प्रथमं दृष्टवन्तः। प्रायः 400 सूत्राणि अष्टाध्याय्यां सन्ति। 8 अध्यायेषु भिन्नेषु प्रकरणेषु च निबद्धानि सन्ति। विभक्तिप्रकरणं, सन्धिप्रकरणं, कारकप्रकरणं, समासप्रकरणं, प्रत्ययप्रकरणम् एतादृशं भिन्नेषु प्रकरणेषु भिन्नेषु अध्यायेषु पादेषु च सूत्राणि निबद्धानि सन्ति। अष्टाध्याय्याः सूत्राणां मुख्यं प्रयोजनं किम् इति पृच्छामश्चेत् प्रकृतिप्रत्ययाभ्याम् आरभ्य सूत्राणां साहाय्येन अन्तिमपदस्य निर्माणम् इति एव तेषां प्रयोजनम्। अस्यैव कार्यस्य नाम प्रक्रिया इति। अतः प्रक्रिया इत्युक्ते प्रकृति प्लस् प्रत्यय इस् इक्वल् टु पदम्। अस्य समीकरणस्य उत्तरं वयं येन प्रकारेण दद्मः सा प्रक्रिया। सेट् आफ् इक्वेशन्स्, सेट् आफ् ट्रान्स्फार्मेशन्स् इति वक्तुं शक्यते। अनन्तरं वयं सूत्रलक्षणं किं किम् अस्ति तस्य विषये अपि पठितवन्तः। अल्पाक्षरम् असन्दिग्धं सारवत् विश्वतोमुखम् अस्तोभम् अनवद्यं च सूत्रं सूत्रविदो विदुः। सूत्राणां 6 लक्षणानि सन्ति, तेषां विषये वयं दृष्टवन्तः। तदनन्तरम् अष्टाध्याय्याः रचनायां पाणिनिमहर्षिणा प्रयुक्तानि 10 तन्त्राणि अस्माभिः दृष्टानि। तत्र प्रथममस्ति माहेश्वरसूत्राणि। शिवात् प्राप्तानि एतानि सूत्राणि अयुण् ऋलुक् इत्यतः शशशर् हल् इति यावत् 14 सूत्राणि सन्ति। वर्णमालायाः अन्यः क्रमः एतेषु सूत्रेषु दृश्यते। एतेषां सूत्राणाम् आधारेणैव पाणिनिना भिन्नानि अष्टाध्याय्याः सूत्राणि रचितानि सन्ति। तदनन्तरमस्ति प्रत्याहारः। अन्तिम अनुबन्धवर्णेन सह आदिवर्णस्य योजनं प्रत्याहारनाम्ना ज्ञायते। एतत् योजनं लघ्वीकरणार्थम् इत्युक्ते शार्ट् फार्म् कर्तुम् आवश्यकम् अस्ति। अच् इत्युक्ते स्वराः, हल् इत्युक्ते व्यञ्जनानि, नो चेत् सुप् इत्युक्ते सर्वे सुप् प्रत्ययाः, तिङ् इत्युक्ते सर्वे धातुविहिताः तिङ् प्रत्ययाः। एतादृशं प्रत्याहारनिर्माणं कर्तुं शक्यते। तदनन्तरम् अस्माभिः अनुबन्धानां विषये ज्ञातम्।
ये वर्णाः प्रक्रियायां लुप्यन्ते परन्तु किंचन कार्यं निदर्शयन्ति, यथा गुणः भवति वा न भवति, धातुः आत्मनेपदी अस्ति नो चेत् परस्मैपदी अस्ति, एतादृशं कार्यं दर्शयन्ति ते सर्वे अनुबन्धाः। एते अनुबन्धाः प्रत्ययेषु दृश्यन्ते, धातुषु दृश्यन्ते, आदेशेषु दृश्यन्ते, आगमेषु अपि दृश्यन्ते। तदनन्तरं वयं संज्ञायाः विषये दृष्टवन्तः। अलियासिस् नो चेत् नामकरणम् इत्युक्ते संज्ञा, यथा वृद्धिरादैच् इति सूत्रेण आ ऐ तथा औ एतेषां त्रयाणां वर्णानां वृद्धि इति संज्ञा भवति। अग्रे भिन्नेषु सूत्रेषु सृचिवृद्धिः परस्मैपदेषु मृजेर्वृद्धिः एतेषु सूत्रेषु अस्याः संज्ञायाः प्रयोगः क्रियते। अष्टाध्याय्याम् आहत्य 91 संज्ञाः सन्ति, तेषु षट्षष्टिः संज्ञाः प्रथमाध्याये एव सन्ति। प्रामुख्येन संज्ञाः प्रथमाध्याये सन्ति इति स्मर्तव्यम्। तदनन्तरं वयं दृष्टवन्तः अष्टाध्याय्यां सूत्राणि प्रकरणरूपेण निबद्धानि सन्ति। प्रत्येकस्य प्रकरणस्य प्रारम्भिकसूत्रम् अधिकारसूत्रं नाम्ना ज्ञायते। यथा विभक्ति प्रकरणस्य अधिकारसूत्रमस्ति अनभिहिते, प्रत्यय प्रकरणस्य अधिकारसूत्रमस्ति प्रत्ययः। एतादृशं भिन्नानां प्रकरणानां प्रारम्भः अधिकारसूत्रैः भवति इति वयं दृष्टवन्तः। अग्रिमतन्त्रं वयं दृष्टवन्तः उत्सर्ग अपवादः। प्रक्रियायाः प्रमुखसूत्रम् उत्सर्गसूत्रम् इति नाम्ना ज्ञायते। तस्य अपवादसूत्राणि अपवादनाम्ना ज्ञायन्ते। यथा कर्तरि शप इति उत्सर्गसूत्रं, दिवादिभ्यश्चन इति अपवादसूत्रम् इति वयं ह्यस्तनवर्गे पठितवन्तः। तदनन्तरं वयम् अनुवृत्तेः विषये ज्ञातवन्तः। सूत्राणां लघ्वीकरणार्थं नो चेत् सूत्राणि अल्पाक्षराणि भवेयुः इति कर्तुं सूत्रेषु सर्वेषां पदानां प्रयोगः कृतः न दृश्यते। सूत्रेषु अदृष्टं परन्तु आवश्यकं पदं सर्वत्र पूर्वेभ्यः सूत्रेभ्यः स्वीकरणमेव अनुवृत्तिः नाम्ना ज्ञायते। अग्रे अस्माभिः अतिदेशस्य विषये ज्ञातं। सुपर इम्पोजिशन नो चेत् कस्यचित् कार्यस्य अन्यस्मिन् पदार्थे आरोपणम् एव अतिदेशः। यथा लोटो लङ्वत्, लङ्लकारस्य कार्यं सः प्रथमं वदति, अनन्तरं लोट् लकारस्य कार्यं लङ्लकारवत् एव अस्ति इति अग्रे गत्वा वदति। लोटो लङ्वत् इति अतिदेशसूत्रस्य उदाहरणम्। तदनन्तरं वयं परिभाषायाः विषये ज्ञातवन्तः। अन्येषां सूत्राणाम् अर्थः कथं ज्ञातव्यः तस्य स्पष्टीकरणं परिभाषासूत्रैः प्राप्यते। अतः यत्र अनेके आदेशाः सन्ति तत्र तस्य प्रथमः आदेशः भवति, द्वितीयः स्थानीयः अस्ति तस्य द्वितीयः आदेशः भवति। अनेन प्रकारेण मैपिंग करणीयम् इति यथासङ्ख्यमनुदेशः समानाम् इत्यनेन ज्ञायते। अतः एतत् सूत्रं परिभाषासूत्रमस्ति इति अपि वयं स्पष्टरूपेण दृष्टवन्तः। अन्ते वयम् असिद्धत्वम् इति अन्तिमं तन्त्रं संक्षेपेण दृष्टवन्तः। तस्य विषये अद्य विस्तारेण प्रथमं पश्यामः। अतः असिद्धत्वम् इत्युक्ते वयं किं ज्ञातवन्तः? अष्टाध्याय्याः भागद्वयं कल्पितमस्ति। सपादसप्ताध्यायी इत्युक्ते प्रथमाः 7 अध्यायाः तथा अष्टमाध्यायस्य प्रथमः पादः इति सपादसप्ताध्यायी। त्रिपादी इत्युक्ते अष्टमाध्यायस्य अन्तिमपादत्रयम्। त्रिपाद्याः सूत्रस्य प्रयोगं कुर्मश्चेत् अनन्तरं सपादसप्ताध्याय्याः सूत्रस्य प्रयोगः निषिद्धः अस्ति इति वयं ह्यस्तनवर्गे दृष्टवन्तः। अस्मिन् विषये अद्य किञ्चित् विस्तारेण पश्यामः। अतः प्रथमं सूत्राणां प्रयोगस्य ये केऽपि नियमाः सन्ति तेषां विषये ज्ञात्वा अग्रे असिद्धाधिकारस्य विषये विस्तारेण पश्यामः। वयम् उक्तवन्तः अष्टाध्याय्याः भागद्वयम् कृतमस्ति। सपादसप्ताध्यायी
तथा त्रिपादी। प्रथमं सपादसप्ताध्याय्याः विषये पश्यामः। प्रक्रिया समये सपादसप्ताध्याय्याः सूत्राणां कः क्रमः प्रयोक्तव्यः तस्मिन् विषये विशेषः नियमः नास्ति। यथा योग्यं सूत्राणि प्रयोक्तुं शक्यन्ते। कः अर्थः? प्रथमं तृतीयाध्यायस्य सूत्रं तस्य प्रयोगं कर्तुम् इच्छामि, तदनन्तरं प्रथमाध्यायस्य सूत्रं, तदनन्तरं सप्तमाध्यायस्य सूत्रं, तदनन्तरं पंचमाध्यायस्य सूत्रम्, अनेन प्रकारेण सूत्राणां प्रयोगं कर्तुं शक्यते। There is no definite imposed order in which you should apply sutras from सपाद सप्ताध्यायी। अतः सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्राणां केनापि क्रमेण प्रयोगं कर्तुं शक्नुमः। परन्तु यदि कस्मिंश्चित् स्थले द्वयोः सूत्रयोः प्रयोगः भवितुम् अर्हति चेत् किं करणीयम्? So if you come across a situation तत्र तृतीयाध्यायस्य अपि सूत्रस्य प्रयोगः भवितुम् अर्हति, तदनन्तरं चतुर्थाध्यायस्य अपि सूत्रस्य प्रयोगः भवितुम् अर्हति। किं करणीयं तत्र? अस्मिन् विषये महाभाष्ये परिभाषेन्दुशेखरनाम्नि ग्रन्थे तथा अष्टाध्याय्याम् आचार्येण भिन्नाः नियमाः प्रोक्ताः सन्ति। So when there is a conflict between two sutras, which one of them to use, there are definite different rules given by various granthas. इदानीम् एतेषां सर्वेषां नियमानां विषये विस्तारेण न पश्यामः, परन्तु नियमद्वयम् इदानीम् अहं वदामि। So there are lot of rules, but I am going to just tell you two of them to start with. उत्सर्ग सूत्रस्य अपेक्षया अपवाद सूत्रस्य प्रयोगः करणीयः। यदि उत्सर्ग सूत्रस्य अपि प्रसक्तिः अस्ति, अपवाद सूत्रस्य अपि प्रसक्तिः अस्ति, तर्हि उत्सर्ग सूत्रस्य अपेक्षया अपवाद सूत्रस्य प्रयोगः करणीयः। So in lot of cases, बहुषु स्थलेषु प्रथमम् उत्सर्ग सूत्रमस्ति, अनन्तरम् अपवाद सूत्रमस्ति। परन्तु केषुचन स्थलेषु पाणिनि महर्षि प्रथमम् अपवाद सूत्रं वदति, तदनन्तरम् उत्सर्ग सूत्रं वदति। So there are reasons why he does like that. तस्मिन् विषये इदानीं चर्चां न कुर्मः। परन्तु केषुचन स्थलेषु अपवाद सूत्रं पूर्वमस्ति, तदनन्तरम् उत्सर्ग सूत्रमस्ति। तत्र किं ज्ञातव्यम्? अपवाद सूत्रम् उत्सर्ग सूत्रस्य अपेक्षया पूर्वं भवेत्, नो चेत् परं भवेत्। अपवाद सूत्रस्यैव नित्यं प्रयोगः करणीयः। So the order does not matter. यदि उत्सर्ग सूत्रं तथा अपवाद सूत्रम् एतयोर्मध्ये संशयः आगच्छति, तर्हि अपवाद सूत्रस्यैव प्रयोगः करणीयः। परन्तु यदि द्वयोः सूत्रयोः प्रयोगः भवितुम् अर्हति, परन्तु तयोः एकं सूत्रम् अपवाद सूत्रं नास्ति, अनन्तरं सूत्रम् उत्सर्ग सूत्रं नास्ति इति अस्ति चेत् किं करणीयम्? So if there are completely two different sutras that are conflicting each other, तत्र किं करणीयम्? तत्र तु पूर्वसूत्रस्य अपेक्षया परसूत्रस्य प्रयोगः करणीयः। विप्रतिषेधे परं कार्यम् इति तस्य सूत्रमेव अस्ति। So Panini has specified it in sutra itself. He says पूर्वसूत्रस्य अपेक्षया परसूत्रस्य प्रयोगः करणीयः। So these 2 points एतौ द्वौ बिन्दु कुत्र एतयोः प्रयोगः करणीयः? सपाद सप्ताध्याय्याम्। These 2 points that I told just now, एतयोः प्रयोगः केवलं सपाद सप्ताध्याय्याम् एव भवति। So utsarga and apavada, the conflict between them has to be resolved towards an apavada, and the parasutra is precedent or more important as far as purva sutra is concerned. So this has to be fixed, or this has to be applied within sapada saptadhyayi. Parantu asiddhatvam iti siddhantah सपाद सप्ताध्यायी तथा त्रिपादी एतयोः विषये नियमान् वदन्ति. So as long as there is a conflict between two sutras of सपाद सप्ताध्यायी, you can resort to the previous paragraph. But if there is a conflict between सपाद सप्ताध्यायी and tripadi, or if there is a conflict between two tripadi sutras, then what should be done? This is clearly explained by the technique of asiddhatvam. Atra acharyah kim vadati? Sarvapratamam saha vadati sapada saptadhyayaah sutrasya prayogam kartum shaknumaschet
त्रिपाद्यः सूत्रस्य प्रयोगः न करणीयः. So you are not allowed to enter Tripadi if you can apply a sutra from Sapada Saptadhyayi. Sapada Saptadhyayam तादृशं नास्ति. यदि तृतीयाध्यायस्य सूत्रमपि अस्ति, षष्ठाध्यायस्य सूत्रमपि अस्ति, तर्हि षष्ठाध्यायस्य सूत्रस्य प्रयोगः भवति यतः तत् परसूत्रमस्ति. परन्तु यदि षष्ठाध्यायस्य सूत्रमस्ति नो चेत् अष्टमाध्यायस्य चतुर्थपादस्य सूत्रमस्ति, एतयोर्मध्ये कान्फ्लिक्ट् अस्ति चेत् सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्रस्यैव प्रयोगः करणीयः, त्रिपाद्यां प्रवेशः न करणीयः इति असिद्धत्वाधिकारस्य प्रथमः नियमः अस्ति. सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्रस्य प्रयोगस्य अवसरः अस्ति चेत् त्रिपाद्याः सूत्रस्य प्रयोगः न करणीयः. असिद्धाधिकारस्य द्वितीयः नियमः अस्ति, एकवारं त्रिपादी सूत्रस्य प्रयोगं कुर्मश्चेत् सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्रस्य पुनः प्रयोगः न करणीयः. सो इट्स लाइक अ वन वे ट्रैफिक. वंस यू एंटर त्रिपादी यू कैनॉट गो बैक. एकवारं त्रिपादी सूत्रस्य प्रयोगं कुर्मश्चेत् सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्रस्य पुनः प्रयोगः निषिद्धः अस्ति. एतत् वयं ह्यस्तनवर्गे धृतराष्ट्र उवाच एतत् उदाहरणं स्वीकृत्य विस्तारेण दृष्टवन्तः. असिद्धत्वाधिकारस्य तृतीयः नियमः अस्ति, द्वयोः त्रिपादीसूत्रयोः प्रयोगस्य अवसरः अस्ति चेत् पूर्वसूत्रस्य प्रयोगः करणीयः. So this is exactly opposite of what we saw for Sapada Saptadhyayi. Sapada Saptadhyayaam conflict अस्ति चेत् परसूत्रस्य प्रयोगः भवति, परन्तु त्रिपाद्यां conflict अस्ति चेत् पूर्वसूत्रस्य प्रयोगः भवति. एते त्रयः नियमाः असिद्धम् इति तन्त्रेण उच्यन्ते. इदानीम् एतेषां नियमानां विस्तारेण सोदाहरणं ज्ञानं प्राप्नुमः. So all these 3-4 rules, I'll take one example and I'll describe these rules thoroughly in as much details as possible. सर्वप्रथमं तु सपाद सप्ताध्याय्यां वयं किं दृष्टवन्तः? पूर्वसूत्रात् परसूत्रं बलीयः. बलीयस् इति सकारान्त शब्दः, तस्य नपुंसकलिङ्ग प्रथमा एकवचन बलीयः. पूर्वसूत्रात् परसूत्रं बलीयः. उदाहरणं पश्यामः. So I'm going to tell you the sutras and the meaning. You don't need to understand the sutras at this stage. Just understand how they are organized and understand the meaning that I'm telling you. सप्तमाध्यायस्य तृतीयपादस्य 2,100 सूत्रमस्ति सुपिच 73102. एतत् सूत्रमस्ति सुपिच. कः अर्थः? अकारान्त शब्दं स्वीकुर्मः, राम इति शब्दं स्वीकुर्मः चेत् यकारादि नो चेत् भकारादि प्रत्ययः अस्ति चेत् तस्य शब्दस्य दीर्घः भवति. So if a pratyaya which starts with a yakara or a bhakara, if such a pratyaya comes in front of an akaranta shabda, then the akaranta shabda becomes a dirgha. किम उदाहरणं? चतुर्थी एकवचनस्य प्रत्यय अस्ति य. राम प्लस य अस्याम अवस्थायां सुपिच इति सूत्रेण राम शब्दस्य दीर्घः भवति. राम इति अकारान्त शब्द अस्ति, य इति यकारादि प्रत्ययः अस्ति, अतः अकारान्त शब्दस्य यकारादि प्रत्यये परे दीर्घः भवति. राम प्लस य इज इक्वल टू रामाय. अत्र दीर्घः सुपिच इति सूत्रेण भवति. अग्रिमं सूत्रमस्ति 73103. I forgot the vertical bar over there. 73103 अग्रिमं सूत्रमस्ति बहुवचने झल्येत. कः अर्थः? पुनरेकवारम् अकारान्त शब्दं स्वीकुर्मः, परन्तु तस्मात् यदि भकारादि नो चेत् सकारादि बहुवचनस्य प्रत्ययः आगच्छति तर्हि तस्य अकारान्त शब्दस्य ए इति आदेशः भवति. पुनरेकवारम् उदाहरणं पश्यामः. राम प्लस सु. सु इति सप्तमी बहुवचनस्य प्रत्ययः, सकारादि प्रत्ययः अस्ति, बहुवचनस्य प्रत्ययः अस्ति. राम इति अकारान्त शब्दः अस्ति. सो ऑल कंडीशंस आर सैटिस्फाइड. अकारान्त शब्दः अस्ति, बहुवचनस्य प्रत्ययः अस्ति, सकारादि सुप्रत्ययः अस्ति. अतः अकारान्त शब्दस्य ए इति आदेशः भवति. राम
इत्यस्य स्थाने रामे इति भवति, अग्रे भिन्ना प्रक्रिया वर्तते, सकारस्य षकारः भवति, रामेषु इति रूपं सिद्ध्यति। So now there is a sutra 73102 supicha and 73103 bahuvachane jhalyeta. These are not utsarga apavada pairs. Supicha talks completely different, bahuvachane jhalyeta talks completely different. Atra utsarga apavada sambandha nasti. Idanim agre pashyamah. Rama plus bhyas. Chaturthi bahuvachanam. Kshamyatam. Rama plus bhyas. There is a typo over there. Chaturthi bahuvachanam asti Rama plus bhyas. Tatra kim karniyam? So if you look at the sutras again, tatra supicha ityasyapi prasakti asti. Akaranta shabda asti. Tatha bhakaradi supratyaya asti. So you can actually make a dirgha. On the other hand, bahuvachane jhalyeta asya prasakti asti. Bhakaradi pratyaya asti. Tatha bahuvachanasya pratyaya asti. Kim karniyam? Rame iti ekaradesha api bhavitum arhati. अतः अत्र सुपिच इत्यस्य प्रसक्ति अस्ति, बहुवचने झल्येत इत्यस्यापि प्रसक्ति अस्ति, द्वयोः सूत्रयोः समानकाले प्रसक्तिः अस्ति। अत्र किं करणीयम्? उत्तरं परत्वात् इत्युक्ते द लेटर सूत्र पूर्वसूत्रात् परसूत्रं बलीयः अस्ति, अतः परत्वात् बहुवचने झल्येत इत्यस्यैव प्रयोगः करणीयः। अतः राम प्लस भ्यस् इत्यत्र राम शब्दस्य एकारादेशं कृत्वा रामेभ्यः इति रूपं सिद्ध्यति। So here we saw an example where there was a conflict between two independent sutras and we selected the Parasutra. Now in this example, luckily the two sutras were consecutive with each other, 73102 and 73103. परंतु सर्वदा तादृशं भवेत् इति न। केषुचन स्थलेषु द्वितीयाध्यायस्य सूत्रं नो चेत् षष्ठाध्यायस्य सूत्रम् एतयोर्मध्ये अपि कान्फ्लिक्ट् भवितुं शक्यते। तत्रापि पूर्वसूत्रात् परसूत्रस्य बलीयः इति नाम्ना प्रयोगः इति स्मृत्वा प्रयोगः करणीयः। So this is about the conflict between the two sutras of सपाद सप्ताध्यायी। अग्रे गच्छामः। अत्र अस्मिन् विषये संशयः अस्ति चेत् वदतु, नो चेत् उत्सर्ग अपवाद सूत्राणां नियमं पश्यामः। So if you have any questions on this slide or this particular rule, please ask right now. अस्तु, अग्रे गच्छामः। सपाद सप्ताध्याय्यां वयं किं दृष्टवन्तः? उत्सर्ग सूत्रात् अपवाद सूत्रं बलीयः तदपि एतं नियममपि वयं दृष्टवन्तः। तस्य उदाहरणं ह्यस्तनवर्गे एव अस्माभिः दृष्टम्, अतः पुनरेकवारं झटिति पश्यामः। वयं स्वमोर् नपुंसकात् इति सूत्रं दृष्टवन्तः। नपुंसकात् परस्य सु प्रत्ययस्य अं प्रत्ययस्य च लोपः भवति, यथा वारी प्लस सु इज इक्वल टू वारी। तस्य अपवाद रूपेण आगच्छति अतोम। अस्य अर्थः अकारान्त नपुंसकात् परस्य सु नो चेत् अं प्रत्यययोः अम् आदेशः भवति। इदानीं पश्यामः फल शब्दस्य प्रथम एकवचनं कथं भवति? फल प्लस सु इज प्रत्यय फॉर प्रथम एकवचन। तत्र किं करणीयं? स्वमोर् नपुंसकात् तस्यापि प्रसक्तिः अस्ति। किमर्थं? स्वमोर् नपुंसकात् इत्यनेन उच्यते नपुंसकात् परस्य सु प्रत्ययस्य लुक् भवति। अतोम् इत्यस्यापि प्रसक्तिः अस्ति, यतः अनेन उच्यते अकारान्त नपुंसकात् परस्य सु प्रत्ययस्य अम् आदेशः भवति। अत्र उत्सर्ग सूत्रस्यापि प्रसक्तिः अस्ति, अपवाद सूत्रस्य अपि प्रसक्तिः अस्ति, अतः अपवाद सूत्रस्य प्रयोगः करणीयः। फल प्लस सु, फल प्लस अम् इज इक्वल टू फलम। Now at this stage you can actually argue that even if you go to the previous rule, पूर्व सूत्रात् परसूत्रं बलीयः, you can still apply that rule over here. You don't need a special rule for उत्सर्ग अपवाद। अतोम इति परसूत्रमेव अस्ति, अतः पूर्वसूत्रात् परसूत्रं बलीयः अस्य नियमस्य प्रयोगं कृत्वा अपि अत्र अतोम अस्यैव प्रयोगः करणीयः इति ज्ञायते। So that is fair for this situation, but there are cases यत्र उत्सर्ग सूत्रम् अपवाद सूत्रात् अनन्तरम् आगच्छति। तत्र किं करणीयम्? अतः अस्य नियमस्य आवश्यकता तादृशेषु स्थलेषु अस्ति। So because of some complications I have not given the examples.
Simple example that I quoted in the yesterday's class, I just repeated today, just to make the point clear, that Utsarga Sutrat Apavada Sutrasya Prayogaha Nityam Karaniyaha. अतः सपाद सप्ताध्यायां विषये whenever सूत्राणां conflict अस्ति तत्र किं करणीयं तस्य विषये नियमद्वयम् अस्ति, पूर्वसूत्रात् परसूत्रं बलीयः तथा उत्सर्गसूत्रात् अपवादसूत्रं बलीयः. अस्मिन् विषये वदन्तु, प्रश्नः चेत् वदतु. If the order is changed, for example, if atom is the one which has come before, won't that become the Utsarga Sutra and Swamanor Napumsakat will become the Apavada Sutra? How will we know that this is Utsarga and that is Apavada? How to understand that? So read the meaning of the sutras. Swamor Napumsakat tells for a general set of Napumsaka. Atom will tell for one small subset of Napumsaka, which is Akaranta Napumsaka. So which is Utsarga and which is Apavad? Apavad means exception. So you tell so it's very simple. Everybody should study Sanskrit is the first sentence. The second sentence, but wait, Ram should study philosophy. Now, which is exception and which is Utsarga? The second statement is exception. The first statement is Utsarga, irrespective of their order. So even if I say Ram should study philosophy, and then on the next statement, if I say everybody should study Sanskrit, it will still mean that Ram should study philosophy and not Sanskrit, even though the Apavada Sutra has come before the Utsarga Sutra. So in a lot of cases, just about applicability. Sorry, go ahead. Range of applicability. Exactly. A range of applicability. Exactly. So the Utsarga Sutrasya Prayogaha Vistarena Bhavati, Apavadasya Prayogaha small subset Madhye Bhavati. धन्यवादः. अन्यः एकः विषयः अत्र सामान्य रूपेण तु सूत्रार्थं दृष्ट्वा किं सूत्रम् उत्सर्गमस्ति किं सूत्रम् अपवादमस्ति तद् ज्ञातुं शक्यते, परन्तु सर्वत्र एतादृशं सौलभ्यं नास्ति. So there are a lot of complicated cases within Ashtadhyayi, so where you will not be easily able to find out whether a sutra is an apavada. So for example, there are a lot of like 8-9 conditions mixing with each other, then you won't be able to find out whether a sutra is an apavada of other or not. अस्मिन् स्थले भाष्यम् एव अस्माकं साहाय्यं करोति. So in bhashya it will be clearly written a certain sutra is apavada or not. So if you have a question, you can refer to bhashya or you can refer to books like Siddhanta Kaumudi or Kashika and you will get an answer. In most of the cases, you can find the answer on your own using some logical argument. अस्तु, अन्यः प्रश्नः अस्ति चेत् वदतु, नो चेत् अग्रे गच्छामः. अस्तु तर्हि सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्राणां विषये वयं नियमद्वयं दृष्टवन्तः. इदानीं त्रिपाद्याः सूत्राणां विषये नियमं पश्यामः. सो सर्वप्रथमम् असिद्धाधिकारस्य प्रथमः नियमः अस्ति त्रिपाद्याः, पंचमी एकवचन, इन कंपैरिजन ऑफ त्रिपादी. त्रिपाद्याः सपाद सप्ताध्यायी बलीयसी. सो सपाद सप्ताध्यायी तस्याः प्रयोगं यदि कर्तुं शक्नुमश्चेत् त्रिपाद्याः प्रयोगः न करणीयः. उदाहरणं ददामि. कॉम्प्लेक्स सूत्र, एकं सूत्रमस्ति हल ज्ञाभ्यो दीर्घः सत्यस्य प्रोक्तं हल. It's a slightly complex sutra. You don't need to understand the meaning. I'll explain you the meaning. It says आकारांत स्त्रीलिंग शब्दः यदि अस्ति, माला, लता, शाला एतादृशं, तस्मात् परस्य प्रथमा एकवचनस्य सुप्रत्ययः यदि आगच्छति तर्हि तस्य लोपः भवति. So the su pratyay will get deleted and the word will remain as it is. And that's what exactly we say. Mala, prathama ekvachanam asti mala. Su pratyay is removed. Etat uchyate hal gyabhyo dirgha satisya proktam hal ittenena etat sutram asti shashtadhyayasya prathama pade. Ashtamadhyayasya, this is a typing error, 8240. Ashtamadhyayasya dvitiya pade sutram asti sasajusho ruhu. So it is 8-2-40, 39 to be precise. It is 8-2-39. Ashtamadhyayasya dvitiya pade sutramasti sasajusho ruhu iti. Anena sutrena uchyate padanta sakarasya ru adeshah bhavati. So if there is a sakara at the end of a pada, it will get converted to this complicated word called ru. So that's what exactly is being told by sasajusho ruhu. इदानीं पश्यामः. माला शब्दस्य प्रथम एकवचनं कर्तुम् इच्छामः. माला प्लस स इत्यत्र किं करणीयम्?
हल्ग्याभ्यो दीर्घस्तुतिस्य प्रोक्तं हल इत्यनेन सकारस्य लोपः करणीयः, नो चेत् ससजुषोरुः इत्यनेन सकारस्य रू करणीयम्। किं करणीयम्? उत्तरमस्ति सपादसप्ताध्याय्याः सूत्रस्य प्रसक्तिः अस्ति चेत् त्रिपाद्याः सूत्रस्य प्रयोगः न करणीयः। अतः अत्र हल्ग्याभ्यो दीर्घस्तुतिस्य प्रोक्तं हल इत्यनेन सु प्रत्ययस्य लोपः एव करणीयः। माला प्लस सु इज इक्वल टू माला इति एव सिद्ध्यति। सो व्हेन देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन सपाद सप्ताध्यायी तथा त्रिपादी, सर्वदा सपाद सप्ताध्याय्याः सूत्रस्य एव प्रयोगः करणीयः। Okay, so you won't find examples where apavada and utsarga are divided across sapada saptadhyaya and tripadi. You won't typically find examples. There can be like 1 in millionth of a case where you have to apply some additional rules which I don't want to talk right now. But in general, utsarga and apavada are either within the sapada saptadhyaya themselves or within the tripadi themselves. So when there is a conflict between sapada saptadhyaya and tripadi, you can apply this sutra, this rule, and say that tripadyaha sapada saptadhyaya नित्यं बलीयसी अस्ति। प्रश्नः अस्ति वा? तर्हि अग्रे गच्छामः। असिद्धाधिकारस्य द्वितीयः नियमः अस्ति त्रिपाद्याः अनन्तरं सपादसप्ताध्याय्याः प्रयोगः निषिद्धः। स्पेलिंग मिस्टेक, सपादसप्ताध्याय्याः इति भवेत्। त्रिपाद्यः अनन्तरं सपादसप्ताध्याय्याः प्रयोगः निषिद्धः इत्युक्ते एकवारं त्रिपादी सूत्रस्य प्रयोगं कुर्मश्चेत् पुनः रिवर्स डायरेक्शन मध्ये गन्तुं न शक्यते। पुनः सपाद सप्ताध्याय्याः प्रवेशः न करणीयः। किम् उदाहरणं? ह्यस्तनवर्गे एव वयं दृष्टवन्तः। धृतराष्ट्र उवाच तादृशमेव अद्य अर्जुन उवाच। सो अर्जुन प्लस सु इज द प्रथमा एकवचन। वी वांट टू से अर्जुनः वदति, अवदत्, अर्जुनः उवाच। सु इति प्रथमा एकवचनस्य प्रत्ययः। So you have Arjuna plus Su plus Uvacha. Sasajushoruhu. We just saw this sutra on the previous slide. Sasajushoruhu ityanena su pratyasya rutvam bhavati. पश्यतु, अर्जुन इति आकारान्त स्त्रीलिंग शब्दः नास्ति। अतः अत्र हल्ग्याभ्यो दीर्घस्तुतिस्य पुक्तं हल अस्य प्रसक्तिः नास्ति। So there is no sutra in Sapada Saptadhyaya that can be applied at this stage. So you can enter Tripadi and then you apply Sasajushoruhu from Tripadi, and this sutra numbers are screwed up. Anyway, you can apply Sasajushoruhu from Tripadi, and then you get Arjuna plus Ru plus Uvacha. Idanim kim bhavati pashatu? Ru ityasya ya iti bhavati. So the Ru gets converted into ya by a sutra called Bho Bhago Agho Apurvasya Yoshi. So let's not go in the details of the sutras, but understand that at this place the Ru gets converted to Ya. So you get Arjuna plus Ya plus Uvacha. Idanim Yakarasya Lopaha Bhavati Arjuna plus Uvacha iti avashishyate. So this is the sutra that I briefly mentioned yesterday. Lopashakalyasya ityanena yakarasya lopaha bhavati. So far so good. We converted the su pratyaya to ru, we converted ru pratyaya to ya, and we deleted the ya pratyaya, finally giving Arjuna plus Uvacha. Idanim ad gunaha ityanena gunasandhi karaniya va. So Ganga, not plus udaka, Gangodaka. Tathaiva ad gunaha ityanena Arjuna plus Uvacha, Arjunovacha iti karaniyam va. किमुत्तरं तादृशं न करणीयं। किमर्थम्? असिद्धाधिकारस्य नियमः अस्ति एकवारं 8.2 नो चेत् 8.3 नो चेत् 8.4 सूत्रस्य प्रयोगं कुर्मश्चेत् पुनः सपादसप्ताध्याय्यां विरुद्धमार्गेण प्रवेशं कर्तुं न शक्यते। अतः अत्र आद्गुणः इत्यनेन गुणसन्धिः न भवति। किं ज्ञातव्यम्? त्रिपाद्याः अनन्तरं सपादसप्ताध्याय्याः सूत्राणां प्रयोगः न करणीयः। So this is the second of the 3 points. प्रथमं तु अस्ति त्रिपाद्याः प्रयोगः तदा न करणीयः यदा सपादसप्ताध्याय्याः प्रयोगं कर्तुं शक्यते। द्वितीयमस्ति एकवारं त्रिपाद्याः प्रयोगं कुर्मश्चेत् पुनः सपादसप्ताध्याय्याः प्रयोगः न करणीयः।
तृतीयः नियमः अस्ति त्रिपाद्याः सूत्राणां प्रयोगः क्रमेण एव करणीयः। त्रिपाद्यामपि पूर्वं परं सूत्रं पूर्वसूत्रात् बलीयः इति न वक्तव्यम्। त्रिपाद्याः सूत्राणां प्रयोगः क्रमेण करणीयः। सो एकम् उदाहरणं पश्यामः। झलाञ्जशोन्ते इति सूत्रमस्ति। पदान्त झल् वर्णस्य जष्ट्वं भवति। सो यू कैन हैव रामात् रामाद्। So a jhal varna which comes at the end of a pada gets converted to the jash varna. Padant jhal varnasya jashtvam bhavati iti jhalanjashonte ittenena ज्ञायते। स्तोहोश्चुनाश्चुः इति अष्टमाध्यायस्य चतुर्थपादस्य सूत्रमस्ति। This is the sutra for the chutva sandhi. So it says च वर्गे परे तवर्गस्य च वर्गः भवति। So if there is a chavar, so this is something that we have all studied in the basic classes of grammar. The chutva sandhi. This is given by stohoshchunashchuhu, which is in 8.4. The first one we all studied as a jashtva sandhi. It is given by jhalanjashonte in 8.2. Jhalanjashonte तथा stohoshchunashchuhu. इदानीं पश्यतु सत् प्लस चित् इति अस्ति। अत्र किं करणीयम्? सो तकारस्य सत् इति पदमस्ति, अतः तकारस्य जष्ट्वं भवितुम् अर्हति झलां जशोन्ते इत्यनेन। तकारस्य जष्ट्वं दकारः, एषः करणीयः उत श्चुत्वं करणीयं? तकारात् परः चकारः अस्ति, अतः तकारस्य श्चुत्वे कृते चकारः अपि भवितुं शक्यते। अतः अत्र जष्ट्वं करणीयं नो च श्चुत्वं करणीयम्। एतादृशः प्रश्नः यदि सपात सप्ताध्याय्याम् आगमिष्यत् तर्हि वयं किम् अवदिष्यन् तर्हि वयं किम् उक्तवान् अवदिष्यामहे? यत्र यत्र परसूत्रस्य प्रसक्तिः अस्ति तत्र तत्र पूर्वसूत्रस्य प्रयोगः न करणीयः। अतः तादृशेषु स्थलेषु परसूत्रस्य प्रयोगः एव उचितः योग्यः अस्ति। परन्तु अत्र त्रिपाद्याम् एतादृशं नास्ति। अत्र त्रिपाद्यां सूत्राणां प्रयोगः क्रमेणैव करणीयः। अतः प्रथमं जष्ट्वमेव करणीयम्। So you must convert takara to first dakara by जलाञ्जशोन्ते, तदनन्तरं श्चुत्वं करणीयम्। परन्तु तत्र दकारस्य जकारः भवति, चकारः न भवति। So त will get converted to ch, द will get converted to j. So सज प्लस चित इति श्चुत्वं भवति, तदनन्तरं खरिच इति चर्त्वं भवति। So see the order: 8.239, 8.440, 8.455. अनेन प्रकारेण सत् चित् इति शब्दः सिद्ध्यति। So सत् प्लस चित्, it looks like it's a single line conversion by श्चुत्वं। वस्तुतः तत्र महती प्रक्रिया अस्ति। प्रथमं जष्ट्वं करणीयं, तदनन्तरं श्चुत्वं करणीयं, तदनन्तरं चर्त्वं करणीयम्। अनेन प्रकारेण सच्चित् इति शब्दः सिद्ध्यति। एषः असिद्धाधिकारस्य तृतीयः नियमः। त्रिपाद्याः सूत्राणां क्रमेणैव प्रयोगः करणीयः। अतः पुनरेकवारं वदामि, त्रिपाद्याः त्रयः नियमाः के के? प्रथमं सपाद सप्ताध्याय्याः प्रयोगं कर्तुं शक्नुमश्चेत् त्रिपाद्याः प्रयोगः न करणीयः। द्वितीयं, त्रिपाद्याः प्रयोगम् एकवारं कुर्मश्चेत् पुनः सपाद सप्ताध्याय्याः प्रयोगः न करणीयः। तृतीयं, त्रिपाद्याः सूत्राणां प्रयोगः क्रमेणैव करणीयः। About the asiddhadhikar that you need to know. Again, I must add a disclaimer that there are some corner cases and exceptions to all this discussion that I talked in last 20 minutes. But we will not consider any of them at this stage. For an introductory class on Paniniya Vyakaranam, this is probably much more than enough. So at this stage, यदि असिद्धाधिकारस्य विषये प्रश्नाः सन्ति तर्हि वदन्तु, नो चेत् एतं विषयं त्यक्त्वा अग्रे गच्छामः। अग्रे गच्छामः। अस्तु, तर्हि सूत्राणां विषये किञ्चित् अधिकं जानीमः।
सूत्राणां षट् भेदाः सन्ति. So the sutras in Ashtadhyayi are classified into 6 different types. सूत्राणां षट् भेदाः सन्ति. अस्मिन् विषये अपि एका कारिका प्रसिद्धा अस्ति. संज्ञा च परिभाषा च विधिर्नियम एव च अतिदेशोऽधिकारश्च षड्विधं सूत्रमुच्यते. संज्ञा, परिभाषा, विधि, नियम, अतिदेशः तथा अधिकारः एते सूत्राणां षट् भेदाः सन्ति. एतेषां विषये यः वयं विस्तारेण पठितवन्तः. संज्ञा इत्युक्ते नामकरणं संज्ञा. परिभाषा इत्युक्ते अनियमे नियमकारिणी परिभाषा. अनियम इत्युक्ते नियमस्य अभावः, लैक ऑफ क्लैरिटी. यदि किमपि सूत्रं स्पष्टरूपेण नियमं न वदति इति संशयः आगच्छति चेत् परिभाषा सूत्राणां साहाय्येन तेषां सम्यक् अर्थज्ञानं भवितुं शक्यते. अग्रे सन्ति विधिसूत्राणि. तेषां विषये वयम् एतावत् यावत् न दृष्टवन्तः, अतः किञ्चित् विस्तारेण पश्यामः. विधि इत्युक्ते प्रोसेस्. अष्टाध्याय्यां विधिसूत्राणि प्राचुर्येण दृश्यन्ते, यतः एतानि सूत्राणि प्रक्रियां निर्देशयन्ति. So exact transformation, what happens from what, is given by the Vidhi Sutras. The gist of the entire prakriya is given by the Vidhi Sutras. So if you look at other types of sutras, Samnya Sutras, Paribhasha Sutras, Atidesha, Adhikara, they won't tell you the exact prakriya. They'll tell you some side things about the prakriya. The precise prakriya is told by the Vidhi Sutras, and therefore it's no wonder that a lot of sutras in Ashtadhyayi are Vidhi Sutras. यथा इको यणजी इत्यत्र यण् संधिकर समये इकः स्थाने यण भवति इति विधिसूत्रेणैव ज्ञायते. अतः विधिसूत्राणि कर्तव्यत्वेनोपदेशः विधिः कर्तव्यं निदर्शयन्ति. अतः तत्त्वबोधिन्यां तेषां व्याख्या कर्तव्यत्वेनोपदेशः विधिः इति उच्यते. सूत्राणां चतुर्थः भेदः अस्ति नियमसूत्राणि. किं नाम नियमसूत्रं? बहुत्र प्राप्तौ संकोचनं नियमः इति तस्य व्याख्या. कः अर्थः? So let's understand the niyama sutras in little bit details. संकोचनम इत्युक्ते restriction. बहुत्र प्राप्तौ इत्युक्ते being applicable at a lot of places. So Vidhi Sutras which show the application at a lot of places, the application is actually restricted by the Niyama Sutras. In English, there is an exact word for this we call cutting the corners. So you draw a rectangle, that's a Vidhi Sutra, and you cut the corners. So you say that the Vidhi Sutra is applicable for a big set, but for small corner cases, it is not applicable. So these sutras are exactly called Niyama Sutras. I'll give you a real life example. यदि अहं वदामि प्रतिदिनम् अहम् 1 घण्टा यावत् संस्कृतं पठामि, तदनन्तरम् अहं वदामि परन्तु शनि-रविवासरयोः अहं संस्कृताध्ययनं न करोमि, किम् अभवत्? विधिसूत्रेण सम्पूर्ण सप्ताहे संस्कृताध्ययनं करोमि अस्य ज्ञानं भवति, परन्तु नियमसूत्रेण तस्य कॉर्नर कटिंग भवति, वीकेंड मध्ये न करोमि इति स्पष्टं भवति. So the Vidhi Sutras will define a set and Niyama Sutras will pick up individual elements from that set for which the Vidhi is not applicable. एकम उदाहरणं ददामि, तदनन्तरं किञ्चित् अधिकं वदामि. षष्ठी बहुवचनस्य रूपं कुत्रापि पश्यामश्चेत् तत्र शब्दस्य दीर्घः भवति इति वयं जानीमः. मुनि शब्दं स्वीकुर्मः, मुनीनां तत्र नि इति दीर्घः भवति इति वयं जानीमः. So if you pick up any word, you see that the for षष्ठी बहुवचन, the word even if it's originally ह्रस्व, it will become दीर्घ. मतीनां, पितॄणां, मुनीनां, रामाणां, एताफलानां, एतादृशं दीर्घः भवति. So that is given by the sutra called Nami. षष्ठाध्यायस्य चतुर्थपादस्य तृतीयं सूत्रमस्ति नामी. अनेन सूत्रेण किम् उच्यते? षष्ठी बहुवचनस्य प्रक्रियायाम् अङ्गस्य दीर्घः भवति.
So it appears that you pick up a random word and you make a dirgha for it when you want to make a Shashti Bahuvachana form. The immediately next sutra is a Niyama Sutra, which says Na Tisru Chatusru. Very simple sutra to understand. It says Parantu Tisru Shabda Tatha Chatasru. Again, there is a typing mistake. Na Tisru Chatasru. Tisru Shabda Tatha Chatasru Shabda Etayoho Vishaye Angasya Dirghaha Na Bhavati. So Tisru means the feminine form of the word three, or Chatasru means the feminine form of the word four. Asya Shashti Bahuvachanasya Rupam Kurumasche Tisrunam iti na bhavati, kevalam Tisrunam iti bhavati. So when you do Pitrunam, there is a Dirgha Rukara coming there. But if you do Tisrunam, there is only Rasva Rukara, there is no Dirgha Rukara coming there. Etadrusham Sankochanam Yatra Diyate Tatra Niyama Sutraha Asti iti Vadamaha. So there is a very common question that people ask, what is the difference between a Niyama Sutra and Apavada Sutra? And Apavada Sutra is precisely doing the same, it looks like it is precisely doing the same thing. So it is true, in lot of cases they might overlap, but the fundamental difference is that in Niyama Sutra, it's a negation which is told. So the Vidhi Sutra will tell something, and Niyama Sutra will pick up some elements from it, and it will say that the Vidhi mentioned on the previous Sutra does not apply. So it doesn't give you any new rule. All that it says is does not apply. So I tell some Vidhi for a group of words, and then I pick up some small words from that set and say that that rule does not apply for these individual elements. So that does not apply thing is exactly Sankochanam, the reduction of the set. That's exactly the Niyama. On the other hand, Apavada is on a more positive tone. So Apavada Sutra will say, for example, Sarvatra Shap Pratyaha Bhavati, Parantu Divadiganasya Dhatubhyaha Shan Pratyaha Bhavati. So in one way, Apavada Sutra is saying that the Shap Pratyaya does not apply. But at the same time, it is telling you what extra applies. So it says Shap Pratyaha does not apply, Parantu Shan Pratyaha it applies. Anena Prakarena Apavada Sutrena Bhinnam Karyam Diyate, Parantu Niyama Sutrena Kevalam Sankochanam Kriyate. Eshaha etayor madhye bhedah asti. Etavat yavat prashnaha santi va? अस्तु तत्र अपवादसूत्र यदि नियमसूत्रं न भवति चेत् तद् विधि एव भवति वा? विधि एव भवति, सम्यक्, तद् विधि एव भवति. प्रायः अपवादसूत्रं नियमसूत्रं न भवति, विधि एव भवति. अग्रे गच्छामः. अग्रे अतिदेश तथा अधिकार एतयोर् विषये अपि अस्माभिः यः सम्यक् रूपेण पठितमस्ति. अतिदेश इत्युक्ते सुपरिम्पोजिशन् यथा लुटो लङ्वत्, अधिकार इत्युक्ते प्रकरणस्य आरम्भः. अतः अतिदेश सूत्राणां किं परिभाषा व्याख्या अस्ति? अन्यतुल्यत्व विधानं, कंपैरिजन विथ समथिंग एल्स, अन्यतुल्यत्व विधानं अतिदेशः. एंड द डेफिनेशन ऑफ अधिकार इज उत्तर प्रकरण व्यापी अधिकारः. व्याप मीन्स स्कोप, one which has a scope of a complete prakarana that follows is called adhikara. So anyatulyatva vidhanam atideshaha uttara prakaranam vyapi adhikaraha. Etadrusham sutranam shat bhedaha kritaha santi. Any questions on this? तर्हि अग्रे गच्छामः. अष्टाध्याय्यां सूत्राणां प्रकरणक्रमः कीदृशः अस्ति तत् पश्यामः. सो यस्टरडेस् क्लास् ह्यस्तनवर्गे अहम् उक्तवान् अष्टाध्याय्यां सूत्राणि प्रकरणशः निबद्धानि सन्ति. इदानीं विस्तारेण प्रत्येकस्य प्रकरणस्य विषये किञ्चित् जानीमः. कुत्र कुत्र किं किं प्रकरणं स्थापितम् अस्ति तत् विस्तारेण पश्यामः. सो देयर इज अ वेरी ब्यूटिफुल लॉजिक woven all across Ashtadhyaya, and this every time I teach this topic it surprises me. We all know that the basic equation for the prakriya is prakrutihi plus pratyayah is equal to padam. Bahushu vargeshu purvam api vayam drishtavantah prakritihi
plus pratyaya is equal to padam. This is the fundamental equation for all the prakriyas. Idanim pashyatu अष्टाध्याय्याः प्रथमाध्याये तथा द्वितीयाध्याये प्रकृतेः विषये उक्तमस्ति, तृतीयाध्याये चतुर्थाध्याये तथा पंचमाध्याये प्रत्ययानां विषये उक्तमस्ति, षष्ठाध्याये सप्तमाध्याये तथा अष्टमाध्याये पद निर्माण प्रक्रियायाः विषये उक्तमस्ति. So he clearly makes three components, prakriti, pratyay, pada, and he puts them in the same order as that of the equation. Prakriti plus pratyaya is equal to padam. Prathama dvitiya adhyayau prakrutehe swarupam. Kim kim prakrutehe swarupam ityukte samnya, paribhasha, pada nirnaya, karakam, avyayam, samas, vibhakti. So all that entity that describes a prakriti is given in the Prathamadhyaya and Dvitiyadhyaya. Tritiya Chaturtha Panchamadhyayeshu dhatu vihita तथा प्रातिपदिकेभ्यः विहिताः प्रत्ययाः उक्ताः सन्ति. अनन्तरं षष्ठाध्याये सप्तमाध्याये तथा अष्टमाध्याये what happens during the addition तस्य विषये विस्तारेण उक्तमस्ति. द्वित्वम् अच् सन्धि कथं भवति, प्रत्ययानां भिन्नाः आदेशाः के इडागमस्य विषये, अंगकार्याणां विषये, लोपकार्याणां विषये, णत्वं नकारस्य नकारः कथं भवति, षत्वं रामेषु एतादृशेषु स्थलेषु सकारस्य षकारः कथं भवति, एतादृशाः विषयाः षष्ठाध्याये सप्तमाध्याये अष्टमाध्यायेषु निबद्धाः सन्ति. एतादृशम् अष्टाध्याय्याः प्रकरणक्रमः प्रकृति प्लस प्रत्ययः इज इक्वल टू पदम् अस्य समीकरणस्य रूपेण निबद्धः अस्ति. अग्रे गच्छामः. So this was all about अष्टाध्यायी. इदानीं पाणिनीय व्याकरणम् इति किं तत् पश्यामः. प्रामुख्येन तु अष्टाध्यायी एव पाणिनीय व्याकरणे अस्ति, परन्तु पाणिनीय व्याकरणम् इत्युक्ते केवलम् अष्टाध्यायी इति न. यद्यपि अष्टाध्यायी इति पाणिनीय व्याकरणस्य प्रमुखः ग्रन्थः अस्ति, तथापि केवलम् अष्टाध्याय्याः साहाय्येन सम्पूर्ण प्रक्रिया ज्ञानं न भवितुं शक्यते. पाणिनीय व्याकरणे अन्ये अपि चत्वारः ग्रन्थाः समाविश्यन्ते, येषां प्रक्रिया ज्ञानार्थं बहु माहात्म्यमस्ति. अस्मिन् विषये एका कारिकापि उच्यते. अष्टकं धातुपाठश्च गणपाठस्तथैव च लिंगानुशासनं शिक्षा पंचकं पाणिनीयकम्. So the 5 components of a पाणिनीय व्याकरण. अष्टक इत्युक्ते अष्टाध्यायी, धातुपाठ इत्युक्ते द कलेक्शन ऑफ ऑल धातुस, गणपाठ इत्युक्ते द कलेक्शन ऑफ ऑल वर्ड्स, आसनम इत्युक्ते the book that tells which words are pullinga, which words are strilinga and which words are napumsakalinga. And Paniniya Shiksha ityukte the book that tells the rules of pronunciation and ucharana. So these 5 components ete sarve Paniniya Vyakarane etesham samaveshah bhavati. So there are 2 more granthas, anyau api dvau granthau staha येषां पाणिनीय व्याकरणे तादृशः समावेशः न क्रियते, परन्तु पाणिनीय व्याकरणस्य सम्यक् अध्ययने एतेषाम् अपि ज्ञानम् आवश्यकम् अस्ति. उणादि सूत्राणि तथा फिट् सूत्राणि. So these 7 components, अष्टाध्यायी, धातुपाठ, गणपाठ, लिंगानुशासनम, पाणिनीय शिक्षा, उणादि सूत्राणि तथा फिट् सूत्राणि, एतेषां सर्वेषां ज्ञानं कृत्वा एव पाणिनीय व्याकरणस्य सम्यक् ज्ञानं भवितुं शक्यते. So we will quickly go through all these components. There are actually a lot of material to cover. Only half an hour I think is remaining, but let's see how we can proceed. प्रथमं धातुपाठस्य विषये पश्यामः. अष्टाध्याय्यां सूत्रमस्ति भुवादयो धातवः. So this sutra says that bhu and others
are called dhatu. So that's the literal meaning of sutra. Bhu, comma, va, comma, and others are called dhatus. Bhu, va, etadrushaha shabdaha dhatu samnyam svikurvanti. So now what does it mean? It and so on means what? What all words are called dhatus? I understood there are two words, bhu and va. What else? So the answer to that is given by dhatu patha. Dhatu patha is a collection of all those dhatus including bhu and va. Ahatya dvisahastra dhatavaha tatra santi. So it's effectively by the sutra bhuvadhayo dhatavaha, he is referring to the dhatu patha. He is saying that all the entities in the dhatu patha like bhu or like va are called dhatus. Asmin dhatu pathe ahatya dvisahasra dhatavaha santi. Etad vayam drishtavantah dasha ganeshu ete vibhajitaha santi. Pratyek, so prathama gana, dvitiya gana, tritiya gana, and so on. Within each gana, pratyekasmin gane antima varnasya kramena ete dhatavaha nirdishtaha santi. So he arranges the dhatus not by the first letter, by last letter. There is actually no real logical significance behind it. So the order of sutras in Ashtadhyayi is very important. But order of dhatus in the dhatu patha or within one gana is not really very much important. People don't really memorize it. So there are people who memorize the entire Ashtadhyayi, but nobody attempts to memorize the entire dhatu patha in the order because the order is not that significant. Anyaha ekaha visheshaha jnatavyaha dhatu pathe dhatavaha aupadeshika swarupe nirdishtaha santi. Aupadeshika forms means a form which includes the anubandhas. For example, dukrue karane, niya prapane, damru gatau, etadrusham anubandhaihi sah dhatavaha nirdishtaha santi. So what are the different editions of a dhatu path that are available today? Dhatu pathasya trini samskaranani upalabhyante. So there are three different versions of dhatu patha. Three different experts have compiled their own versions of dhatu patha. Kshira tarangini, dhatu pratipa, tatha madhaviya dhatu vritti. So if you pick up any dhatu book from Samskrita Bharati, it will say that such and such dhatu is there only in Kshira tarangini and not in dhatu pradipa. So there are going to be some small variations here and there across these three books. That's why we say there are approximately 2000 dhatus. So each of these books will have a different number. Kshira tarangini, dhatu pradipa, tatha madhaviya dhatu vritti. Dhatu pathasya nirmanam kena krutam प्रायः पाणिनिना निर्मितः इति उच्यते. परन्तु धातु पाठे अर्थाः अपि सन्ति. डुक्रोए करणे, णीय प्रापणे, गम्लु गतौ. So dhatu is immediately followed by the artha. Saha arthaः पाणिनिना न विरचितः अस्ति इति उच्यते. भीमसेन नाम कश्चन वैयाकरणः आसीत्. तेन एते अर्थाः तत्र स्थापिताः सन्ति. So this is a snapshot of a dhatu patha just to show how it looks like. भूसक्तायाम एधवृद्धौ स्पर्ध संघर्षे गाधृ प्रतिष्ठालीप्सयोर ग्रंथे च बाधृ लोडने विलोडने and so on. So see, if you see the last letter, it starts first there is an akara dha spardha, then there is a dhru. So he has some kind of ordering in the dhatu patha which is not really very significant. But dhatu patha looks like this. There is a dhatu followed by the meaning bhusaktayam edavruddhau and so on. So this was about the dhatu patha. Agre ganapathasya vishe pashyamah. Ganapatham jnatum pratamam ashtadhyaya vishe kinchit adhikam janimah. Ashtadhyaya bhinnani sutrani etadrushani santi. So for example, sarvadini sarvanamani. Kaha arthaha? Asya sutrasya artha asti sarva and other words will be called sarvanama. So sarvadi gane samavishtaha shabdaha sarvanama samyikaha syuhu. There is one more sutra, nandigrahi pachadibhyo lyuninyachaha. So he says the word nanda and others will get the lyu pratyay. So he is very fond of using this thing called and others. He will just, so if he wants to give a karya for like 50 words,
he'll just give the first word and he will say adini or adibhyaha. He'll say and others, and then he'll give the karya for it. यदि बहुनाम शब्दानां विषये कार्यमस्ति चेत् केवलं प्रथमशब्दस्य उल्लेखं कृत्वा तस्य कार्यस्य निर्देशनं भवति. अन्यदुदाहरणं सप्तमी शौण्डैः. शौण्ड and others are involved in a saptami tatpurusha samasah. So an obvious question comes over here. What do you mean by and others? The answer of that is in the Ganapatha. So yatra yatra saha vadati sarvadigane samavishtaha shabdaha sarvanama samyakaha syuh tatra tatra Ganapathe sarvadigana ityukte kim tat ullekhitam asti. So there will be a corresponding entry in the Ganapatha for sarvadigana. There will be a corresponding entry in the Ganapatha for Nandyadigana. There will be a corresponding entry in the Ganapatha for Shaundadigana. Etadrusham yatra yatra sutrapathe acharyaha adi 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 iti vadati tatra tatra sarvada ganapathe saha sarvesham shabdanam vistara rupena vivaranam dadati. Ganapathe ahatya chatushashtadhikam dvishatam ganaha santi. So there are 264 ganas all together. So see how many times he has used adi, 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 and he is referring to a different set which is given in the Ganapatha. So no wonder Ganapath is also made by Panini because he directly refers to them in his Sutrapatha. Asmin vishe samshaya santi va? Tarhi agre gacchama. So this next point I want to Akruti Gana and Pariganita Gana idanim tesham vishe na vadamaha. If samaya labhyate chet anantaram vadam. अग्रिमः विषयः अस्ति लिङ्गानुशासनम्. यथां पूर्वम् उक्तवान् प्रातिपदिकानां लिङ्गनिर्देशः भवति. कः शब्दः स्त्रीलिङ्गः, कः शब्दः पुल्लिङ्गः. अस्मिन् विषये विस्तारेण लिङ्गानुशासनम् अस्मिन् ग्रन्थे उक्तमस्ति. अस्मिन् ग्रन्थे अपि सूत्राणि सन्ति. आहत्य प्रायः 200 सूत्राणि सन्ति. 89,100 सूत्राणि सन्ति. लिङ्गानुशासनम् is not constructed by Panini. Paninina Ayam Grantha na virachita. So there are reasons for experts to argue why Panini has not constructed this Grantha. And there is a reason, one of the reasons that they give is this. Ashtadhyayam sarvesham padanam linga nirdharanasya sutrani na santi. Samasta padanam. So samasi padanam linga nirdharanasya sutrani santi. So if you make a samasa and if you ask a question, what is the linga of the resultant samasa? Then there are sutras in Ashtadhyayi that answer your question, like Paravatlingam Dvandvatat Purushayoho and so on. But there are no general sutras in Ashtadhyayi which will give the linga for all the words. So there are such arguments which are put forth by the experts, and experts say, Paninina ayam grantha na virachita asti kimartham sarvesham pratipadikanaam linga nirdharana vishaye Ashtadhyayam kimapi uktam nasti. So Linganuशासनम looks like this. So there are 189 sutras. Lingam, Stri, Rikarantaha, Matrudhitva, Swasrupotrunanandaraha, Sarvadi, and so on up to Sarvadini, Sarvanamani. So see the third sutra. It says that the Rukaranta words Matru, Duhitru, Swasru, Nanandru, and so on are Strilinga. So again, there is an Adhikara. There is a Stri Prakaranam starting. So the sutra Stri is kind of an Adhikara sutra. And he says you can take an Anuvritti also in the next sutra and say that all these sutras are Rikaranta Strilinga Shabda. All these Shabdas are Rikaranta Strilinga Shabdas. Anena Prakarena Linganushasane Sarvesham Bhinnanam Shabdanam Lingam Spashti Kotamasti. Agre Gacchamaha Paninya Shikshayah Vishe Kinchit Janimaha. Ham Purvame Voktaman Varnanam Ucharanasya Nochit Varnanam Utpattehi Shastramasti Shiksha Shastram. Bhinnanam prashanam uttarani tatra upalabhyante. Varna nirmanam katham bhavati. So how is the sound generated from the body? Varnocharaha katham karaniya. How should you pronounce a particular word? Varnocharasya prayatnaha keke. What happens when you say k or h? Which part of the mouth is exactly used? So all these questions, Shiksha Shastre etesham uttaram
prapyate. Now there is a very subtle point here to understand that shiksha, ह्यस्तनवर्गे अहम् उक्तवान्, शिक्षा इति एकं वेदाङ्गम् अस्ति. अतः प्रत्येकस्य वेदस्य स्वस्य शिक्षाशास्त्रम् अस्ति. So every Veda will have its own shiksha shastra. For example, Taittiriya will have its own shiksha, which says something like Om Shiksham Vyakhyasyaamaha Varnaswaraha Matrabalam Samasantanaha Ityukta Shiksha Adhyayaha. So this is a shiksha adhyaya in, I think, Taittiriya Aranyaka, Taittiriya Upanishad, if I'm not mistaken. So Pratyekasya Vedasya Swasya Shiksha Shastram asti. Rugvedasya Shaunaka Shiksha, Shauririya Shiksha, Yajurvedasya Shiksha Shastram asti, Samavedasya Shiksha Shastram asti, Atharvavedasya Shiksha Shastram asti, and so on. So the Paniniya Shiksha, which we include in the Paniniya Vyakarana, Paniniya Shiksha, it is a Rugvedya Shiksha Shastra Grantha. So it is a part of Rugveda. Tatha ayam grantha Paninina na proktaha asti. So Rugvedya Shiksha, no chet Paniniya Shiksha, Paninina na prokta asti. Asyam Shikshayam asmin granthe ek shashti shlokaha santi. So this is how Paniniya Shiksha looks like. It clearly says Atha Shiksham Pravakshami Paniniyam Matam Yatha. So I am going to tell you the Shiksha in accordance with the opinion of Panini. So it clearly is a marker to say that this is not written by Panini. And towards the end of Paniniya Shiksha, there are shlokas that praise about Panini, Adhanati Mirandhasya and so on. So these are the shlokas that say Tasmai Paninaye Namaha, Tasmai Paninaye Namaha. So Panini will not say Tasmai Paninaye Namaha. So it clearly indicates that Paniniya Shiksha is not written by Panini. Agre gacchamaha Unadi Sutranam Vishaye Kinchit Janimah. Sarvesham Pratipadikanam Vyutpattim Nirdeshayitum Unadi Sutrani Rachitani Santi. Punarekvaram Pashyamaha. Ashtadhyayaha Sutraihi Sarvesham Shabdanam Vyutpattihi na Nirdishyate. Vyutpattihi means how the words are derived. So all the padas like Ram, Pathati, Vandate, Ramau, Ram, Phalani. So all these padas, they will be derived using Ashtadhyayi. Parantu Puchhamashchet Rama Shabdasya Vyutpatti kim asti. Nochet Vayu Shabdasya Vyutpatti kim asti. Etesham Pratyekasya Shabdasya Vyutpattihi tu Ashtadhyayaha Sutraihi Datum na shakyate. So Ashtadhyayi says Vayu is just a Pratipadika. There is no answer to the question how a Pratipadika is derived. If you ask me how the Shabda Vayuhu is derived, I can tell you it is a Prathama Ekvachan and here is a Prakriya. But how is the Shabda Vayu derived? There is no answer in Ashtadhyayi. Parantu Unadi Sutrana kim vadanti Sarve Shabdaha Dhatu Jaha Santi. So Unadi Sutra says that every possible word in the language is generated from one or the other dhatu. So dhatus are like the basic axioms of the system. Sarvesham Shabdanam Vyutpattihi Dhatubhyaha Bhavati iti uchyate. Ataha Sarvesham Pratipadikanam Dhatubhyaha Katha Vyutpatti Bhavati Tat Nirdeshayitum Asmin Granthe Sutrani Santi. So there are two versions of Unadi Patha. Unadi Patha sa Samskarana Dvayam Upalabhyate. So in one part, one book, there are 5 chapters, whereas in other book, there are 10 chapters. Panchapadi, ityukte yatra pancha adhyayaha santi, eshaha granthaha prayaha paninina nirmitah asti iti uchyate. Dashapadi iti anyaha kaschana grantha asti, tat paninehi purvam asti iti uchyate. Agre pashyamaha visheshaha ashtadhyayam api paninihi unadi sutranam ullekham karoti. So there is a sutra, Trityadhyayasya Tritiya Padasya Prathamam Sutram, Unadayo Bahulam. So it's a very complex sutra to understand, but it means Unadi Pratyayaha, nochet Unadi Sutrani, Ashtadhyayaha Pathitaihi Sutraihi Saha, Yatha Yogyam Prayoktavyani. So the Unadi Sutras should be used as appropriate. Okay, so it's like
is like raising the hands and saying, I can't really explain this thoroughly well, but you should use them as appropriate along with the sutras of Ashtadhyayi, which means that whatever experts agree, mix and match of the sutras from Ashtadhyayi and from Unadi Patha, you should do that accordingly. Unadayo bahulam. Bahulam means as appropriate. Unadi pratyayaha Ashtadhyayam pathitaihi pratyayaihi saha yatha yogyam prayoktavyaha. So this is an example of Unadi Sutrani. It starts from 1.1 and goes all the way up to 5.70. This is the Panchapadi. The very first sutra of this says, Kruva pajimiswadishadhyashubhya una. So this sutra gives the pratyay called una for a couple of verbs. That's why it's called Unadi. The first pratyay is una. Therefore, the grantha is called Unadi grantha. So let's see a quick example of this. There is a dhatu va. We have seen this dhatu, bhu va dayo dhatavaha. So there is that dhatu va coming over there. It means to flow or to take the smell away. Va, or basically to move from here and there. So va, and the first Unadi Sutra, kru va pa ji mi, and so on. So there is a va dhatu for which an una pratyaya is mandated. Kru va pa ji mi, and so on. Una. So the una pratyaya is mandated for dhatus like kru, va, pa, and so on. So you apply the una pratyaya using the Unadi Sutra 1.1, and then you can apply the corresponding sutras from Ashtadhyayi. So you can actually mix and match. So then there is a sutra called Ato Yuk Chin Krutoho Anena Yuk iti Kashchana Agamaha Bhavati. So an entity called Yuk, it pops in between Va and Una. And then there is a further prakriya and you get the word Vayu. So Vayu, the derivation of the word Vayu, cannot be done purely based on Ashtadhyayi. Tatra Unadi Sutranam Sahayam Svikrutya Eva Etesham Etasya Shabdasya Vistarena Vyutpattim Darshayitum Shaknumaha. So Unadi Sutras are not used for the final prakriya of Pada Nirmana. Unadi Sutras are used for the prakriya of generating the Pratipadikas, showing the Vyutpatti of the Pratipadikas. Agre gacchama, fit Sutranam Vishe Kinchit Janimaha. So we saw that there are 7 of them. This is the last one. Fit Sutrani. Fish ityukte Pratipadikam. So fish means Pratipadika. Fit iti fish shabdasya prathama ekvachanam. So just like the way shash tasya prathama ekvachanam asti shat. Shat means 6. Tatra pratipadikam asti shash. Tasya prathama ekvachanam asti shat. Tathaiva fish ityasya prathama ekvachanam asti fit. Fit sutrani ityukte kim pratipadikānam vishe etani sutrani santi. Kim kurvanti? Pratipadikānam uchcharana vishaye स्वराणाम उदात्तत्व अनुदात्तत्व स्वरितत्व विषये ये केपि नियमाः सन्ति तेषाम् अत्र संकलनम् अस्ति. So how should a pratipadika be pronounced? What swara should be pronounced as udatta? What should be pronounced as anudatta? And so on. All the rules are present in Fit Sutrani. Shantanu nama kaschana vayyakarana asya rachayita asti iti uchyate. एतदपि सूत्ररूपेण लिखितः एतानि सूत्राणि एषा ग्रन्थापि सूत्ररूपेण लिखिता अस्ति 14 पादाः 87 सूत्राणि. So this is how it looks like. फिशोन्त उदात्तः पाटलापालङ्काम्बा सागरार्थानां गेहार्थानां स्त्रियां and so on. So the first sutra itself says fishonta udattaha. It says fishaha antaha udattaha. So the last swara of a pratipadika must be udatta. Fishaha antaha udattaha. So this is how he explains. Shantanu, the creator of this grantha, explains how udatta, anudatta and swarita swaras should be applied while
pronouncing the Pratipadikas. पाणिनीय व्याकरणे धातुपाठ, गणपाठ, लिंगानुशासनम, शिक्षा, उणादि सूत्राणि तथा फिट सूत्राणि एतेषां समावेशः भवति. Any questions so far? So the next topic is pretty involved, so I'll take probably 5 or 10 more minutes to explain this. अष्टाध्याय्यां किम् अस्ति? अष्टाध्याय्यां सूत्राणि सन्ति. अष्टाध्याय्यां सूत्राणाम् अर्थः नो चेत् उदाहरणानि तादृशं किमपि न सन्ति. अन्यः एकः विषयः ज्ञातव्यः. So there are some small corners in Ashtadhyayi where you find it's either an incomplete sutra or it's a mistake. अतः अष्टाध्याय्याम् अपि केषुचन स्थलेषु न्यूनाः दोषाः नो चेत् अपूर्णत्वम् अस्ति इति दृश्यते. एतादृशम् अपूर्णत्वं दूरीकर्तुम् अनेके ग्रन्थाः अनन्तरं निर्मिताः सन्ति, येषां नाम अस्ति वार्तिकग्रन्थाः. अतः तस्य विषये किमुच्यते? उक्तानुक्तदुरुक्तानां चिन्ता यत्र प्रवर्तते तं ग्रन्थं वार्तिकं प्राहुः वार्तिकज्ञाः मनीषिणः. उक्त, अनुक्त, दुरुक्त, something which is told, something which is not told, or something which is incorrectly told. तेषां विषये यत्र चिन्ता अस्ति तादृशः ग्रन्थः वार्तिकः इति नाम्ना ज्ञायते. So again, Vartikas are not proprietary to Vyakarana Shastra. There will be Vartikas in the Yoga Shastra, there will be Vartikas in the Brahma Sutra, and so on. So in general, if there is a Sutra Patha, there will be an appendix or a correction, list of corrections, which is called Vartika Grantha. So Sutra Pathe upasthitan doshan apurnatvam durikartum aneke Vartika Grantha nirmitaha santi. Kraushtiya Vartikam, Saunaga Vartikam, Katyayana Vartikam, and so on. Out of this, the one that is most famous today is the Katyayana Vartikam. Vartikakareshu Katyayanah agratamah asti. Anena nirmitani Vartikani Mahabhashye pramukhyena charchitani santi. So Mahabhashya, which I am going to talk in a little more details in a minute, is a detailed analysis of Ashtadhyayi and the associated Vartika Granthas. In Mahabhashya, Patanjali Maharshi talks about 2 or 3 Vartika Granthas, out of which the one that he refers most of the time is the Katyayana Vartikam. So whenever we say Vartikakara, we usually refer to Katyayana. Katyayana se vishe kinchit janimaha. Krista Purvam 400 tamam shatakam. Remember, Ashtadhyayi was Krista Purvam 600 tamam shatakam. So there are 200 more years, and then Vartikakara abhavat. Tasya nivasa Kaushambyam Allahabad Samipe. And it's also told that Vajasaneyi Pratishakyam, one branch of grammar, was written by him. But again, this is disputed. Katyayanasya Vartika Grantha yatha swaha ityukte independently nopalabhyate. So you don't, just like you get an Ashtadhyayi, you don't get a Vartika Grantha book. This is not available today. Mahabhashya nirdishtani Vartikani eva upalabdhani santi. So whatever Mahabhashya mentions, from that only we know that there were these Vartikas. Katyayanaha प्रायः 1500 सूत्राणां विषये आहत्य 4,000 वार्तिकानि रचितवान्. So Ashtadhyayi has 4,000 sutras in all. It's not required that every sutra has a mistake. I mean, uktanukta duruktanam chinta yatra pravartate. So Vartikas are only for cases where an additional information is needed, or something is missing, or something is durukta, incorrectly spoken, and so on. So Katyayana thought that out of 4,000 sutras, 1,500 sutras are either incomplete or incorrect or need some additional explanation. So that's about 1/3 of sutras. So only for these sutras he has constructed the Vartikas, not for all sutras. And the total number of Vartikas is approximately 4,000. Now the funny thing is that eteshu bahuni Vartikani Mahabhashya karena asvikrutani santi. So in Mahabhashya, when Patanjali Muni discusses the Vartikas and the Ashtadhyayi, he rejects a lot of Vartikas.
So for example, in a particular sutra, Katyayana has pointed out a mistake. Mahabhashya says that that's not really a mistake, that's what exactly Panini wanted to say, and so on. So Mahabhashyakara will reject a lot of Vartikas, but he will accept a significant number of them. So it's not like all of the Vartikas are rejected. A lot of Vartikas are rejected, but a lot of Vartikas are also accepted. Atah kanichana Vartikani svikrutani santi, bahuni Vartikani asvikrutani santi. So here are some two examples of Vartikas. Rashabhyam nona samana pade iti sutram asti. Anena sutrena kimuchyate? Refa shakarabhyam uttarasya samana padastha nakarasya nakaradesha bhavati. So we know this. There's a common rule that if there is a nakara that comes after a refa or a shakara, it gets converted to nakara. Like parna, kshamyatam, like pushpani, like patrani. So there is a nakara which comes after a shakara or a refa and it is converted to nakara. Chaturnam, pushnati, iti udharanam. Parantu rukarat parasya refasya abhinatvam bhavati. Dhatrini. So that clause is not added in this sutra. The sutra says only refa and shakara. The natva which happens in presence of a rikara is not really told by Panini. Tadartham vartikakaraha vartikam nirmitavan ruvarnat nasya natvam vacham. So he says, very simple to understand, ruvarnat api nakarasya nakaraha bhavati. So just like the refa and the shakara, if there is a ruvarna, you still can convert the nakara to the nakara. अन्यदेकम् उदाहरणं पश्यामः. सवर्णदीर्घं वयं सर्वे जानीमः. तस्य उदाहरणम् अस्ति अकस्सवर्णे दीर्घः. हिम प्लस आलय हिमालय, गौरी प्लस ईश गौरीश, साधु प्लस उक्तम साधुक्तम, and so on. परंतु रुवर्णात् परः यदि रुवर्णः अस्ति तर्हि सवर्णदीर्घः केवलं vikalpena bhavati. So in all above cases, hima plus alaya, you have to do the sandhi. It's not vikalpa. But for cases like rikara plus rukara, the actual sandhi is, the actual savarna dirgha is vikalpa. So hotru plus rikara can become hotrikara or hotrikara. Etat eshaha niyamaha akasavarne dirghaha ityanena na nirdishyate. अतः वार्तिक कारण किमुक्तम ऋति सवर्णे ऋ वा इत्युक्ते ऋकारात् परस्य सवर्णे परे दीर्घः ऋकारः विकल्पेन भवति. So you can have hotru plus ऋकार and optionally होतृकार or होतृकार. एतादृशं यत्र यत्र सूत्रे किंचन अपूर्णत्वम् अस्ति तत्र तत्र वार्तिककारेण अपूर्णत्वं वार्तिक निर्माणेन दूरीकृतम् अस्ति. Any questions so far? We will probably need some 20 more minutes, so I want to understand if we are okay to continue or we should stop here and maybe talk sometimes later. We can go ahead and continue. Okay, we can go ahead and continue. If people have some if people have some other responsibilities, they can disconnect and watch the video later on. So I'll probably need some 20-25 more minutes and then we will finish off the entire topic. Agre Mahabhashyasya Vishaye Pashyamaha. So as I mentioned earlier, Mahabhashya iti Paniniya Vyakaranasya Vistrutah Grantha asti. So all the sutras in Ashtadhyayi and all the Vartikas अस्मिन् ग्रन्थे एतेषां विषये विस्तारेण अर्थाः उदाहरणानि च उक्तानि सन्ति. अतः किमुच्यते? सूत्रार्थः वर्णिते यत्र वाक्यैः सूत्रानुसारुभिः स्वपदानि च वर्ण्यन्ते भाष्यं भाष्यविदो विदुः. So what does a bhashya encompass? Sutrarthaha and swapadani ityukte swasya bhashyam. So bhashye sutrarthaha asti, udharanani santi,
स्वस्य अपि स्पष्टीकरणमस्ति। अतः अष्टाध्याय्याः सूत्राणां विस्तारेण अस्मिन् ग्रन्थे विवेचनं कृतमस्ति। प्रत्येकस्य सूत्रस्य पदच्छेदः, पदपरिचयः, पदविग्रहः, सूत्राणाम् अर्थः, उदाहरणानि, आवश्यकता, why is that sutra really required, वार्तिकानां विवेचनम्, acceptance or rejection and explanation, all these topics महाभाष्ये विस्तारेण उक्तानि सन्ति। अस्य ग्रन्थस्य रचयिता अस्ति पतञ्जलि ऋषिः। So he is told to be, he is considered to be आदिशेषस्य अवतारः। अस्य कालः क्रिस्तपूर्वं 200 तमं शतकम्। So see, Ashtadhyayi was 600 BC, Vartikas were 400 BC, and this is 200 BC. तस्य निवासः राजस्थान समीपे, राजस्थाने गोनर्द नामक क्षेत्रे आसीत्। So the one Patanjali who created the Yoga Sutrani, is he same or different? अस्मिन् विषये स्पष्टता नास्ति। महाभाष्यस्य लेखनं कथं कृतमस्ति? गुरुशिष्य रूपेण अयं, गुरुशिष्य संवाद रूपेण अयं ग्रन्थः रचितः अस्ति। शिष्यः संशयान् पृच्छति, so शिष्य will pick up each sutra and he will ask why, what is the meaning of this sutra, what are the examples, why did Acharya speak this sutra in this way, why is this particular word used in this sutra, why is a Shashti Vibhakti used in sutra and not Panchami, and so on. शिष्यः प्रत्येकं सूत्रं स्वीकृत्य भिन्नान् संशयान् पृच्छति, गुरुः तेषाम् उत्तराणि स्पष्टीकरोति। महाभाष्यः 85 आह्निकेषु विभाजितं, महाभाष्यं 85 आह्निकेषु विभाजितम् अस्ति। So there are 85 ahnika is chapters. There are 85 chapters in Mahabhashya, and there are 6 important topics discussed in the Mahabhashya. Padachhedaha, padarthoktihi ityukte padarthaha, vigrahaha, vakya yojana. So why? So padachheda, padartha, understanding each word in the sutra and understanding the arrangement of the words in sutra. Akshepaha, all the objections on the sutra, and samadhan, explanation. So padachheda, padarthokti, vigraho, vakya yojana, akshepotha samadhanam, shadvidham bhashyam uchyate. So Mahabhashya is the most important and most popular grantha on Ashtadhyayi, which explains almost all sutras in significant details, and this is the book that is referred by all the grammaticians later on while constructing their own books. So Kashika or Siddhanta Kaumudi and so on, they are basically based on Mahabhashya. And therefore, these 3 rishis, Panini, Vararuchi, Nochet Katyayana, and Patanjali, these are called the Munitrayam of the Paniniya Vyakarana. So you cannot invent any new rule of Samskrita Vyakarana which is not told either by Panini or by Vararuchi or by Patanjali. And even in them, the sequence is important. So if Vararuchi says something that contradicts Panini, then you have to accept what Vararuchi says. And if Patanjali says something that contradicts any of the previous 2, then you have to accept what Patanjali says. Ataha vayam vadamaha Munitrayam. Prathama vadamaha Munitrayam Pramanyam. Pramanyam ityukte authentic. Munitrayam Pramanyam. Tadarantaram vadamaha Munitrayam Uttarottaram Pramanyam. So Vararuchi is more authentic than Panini, and Patanjali is to be considered more appropriate or authentic than Vararuchi. Munitrayam Uttarottaram Pramanyam. Etesham eva ullekhaha asmakam prarthana shloke api agacchati. Vakyakaram Vararuchim, Bhashyakaram Patanjalim, Paninim Sutrakarancha, Pranatosmi Munitrayam. So he says Vakyakara, Bhashyakara, and the Sutrakara are correspondingly Vararuchi, Patanjali, and Panini. Iti avas samshaha santi chet vadantu, no chet agre gacchamaha. Astu, agre gacchamaha. Etat sarvam tu Paniniya Vyakaranasya Vishay Abhavat. So this is all about the Paniniya Parampara.
इदानीं पश्यामः अन्ये अपि बहवः व्याकरणग्रन्थाः सन्ति, तेषां विषये संक्षेपेण चर्चां कुर्मः। So we talked about Mahabhashya. Mahabhashyasya अपि भिन्नानि व्याख्यानानि सन्ति. So there are people who have commented on the Mahabhashya, tried to explain the siddhantas of Mahabhashya in their own language. Bhartruharina Kruta Mahabhashya Deepika, Kayyatena Krutaha Pradipaha, Bhattoji Dikshitena Krutaha Shabda Kaustubhaha, and so on. So these are the Mahabhashya's Vyakhyanani, Mahabhashyasya Vyakhyanani, which are available today. There is another set of granthas which is called as Vritti Granthas. Vritti Grantha means they take the sutras of Ashtadhyayi in the sequence Vriddhiradesh, Adengunaha, Iko Guna Vriddhi. So the same order as which is present in Ashtadhyayi, and they will briefly explain the meaning of each sutras. So for Pamaras like us, we cannot really go back to Mahabhashya and read like 100 pages description of each sutra, but we can certainly go to one of the Vritti Granthas and read 10 lines of description of each sutra. So it is a condensed version of meaning of each sutra available in Vritti Granthas. The most important, which is studied by students of grammar, is Kashika, which is written by Jayaditya and Vamana. So there are two authors, Jayaditya and Vamana. There is another one, Prathama Vritti Brahmadattena Virachita asti, Bhasha Vritti asti, Vyakarana Mitakshara asti, ete aneke, etadrishaha aneke Vritti Granthaha santi. The third category of Granthas is the Prakriya Grantha. Eteshu Grantheshu Ashtadhyayaha Sutranam Kramasya Parivartanam Krutam asti. So there are some authors which take Ashtadhyayi, but they rearrange the sutras of Ashtadhyayi in a different way and they present it over there. Rupavataraha iti ekam udharanam. Prakriya Kaumudi, Prakriya Sarvaswam, and the most respected of all, Siddhanta Kaumudi. So the Siddhanta Kaumudi Grantha that we keep on hearing again and again, and the condensed version of that Grantha, the Laghu Siddhanta Kaumudi, Etayoho Granthayoho, Ashtadhyayaha Kramena Sutranam Vivechanam Nasti, Bhinnena Kramena Sutranam Vivechanam Krutamasti. Ete sarve Granthaha Prakriya Granthaha namna uchyante. Agrima Prakaraha asti Paribhasha Granthaha. So there are some Granthas which pick up some important Shastra, important rules from the Mahabhashya and try to explain it in form of sutras. Paribhasha Indu Shekhara is the most important, is probably the most respected Grantha in the entire series over here. So Paribhasha Indu Shekhara Asmin Granthe Bhinnaha Paribhashaha Vistarena Proktaha Santi. And then there are some Granthas which are not really dependent on Ashtadhyayi or Mahabhashya. They are their independent Granthas like Vakyapadiyam, written by Bhartruhari, or Vaiyakarana Bhushana Sara, written by Kaunda Bhatta, or Vaiyakarana Siddhanta Manjusha, written by Nagesha Bhatta, and so on. So this is a general overview of all the Vyakhyanani of Mahabhashya. In the further slides, I have tried to explain a little bit more details about each of these topics. So I have explained, so Mahabhashya Deepika Bhartruharana Krutamasti, Pradipaha Nama Grantha Kayyatena Krutaha asti, Shabda Kaustubhaha Nama Grantha Bhattoji Dikshitena Kruta asti. So there's nothing to teach here. You can just later on go over the slides and read whatever is written over here, and that is self-explanatory. Kashikayaha Vishaye Kinchit Vadami. Ashtadhyayaha Sarvesham Sutranam Vishaye Anuvrutti Adhikara Udharana Sahitam Sankshepena Vivechanam Asmin Granthe Asti Ityah Muktavan. So one of the very famous Granthas, a lot of people start even in North India specifically today, they start the study of Sanskrit using Kashika. Asya Granthasya Nirmiti. So there's two authors, as I mentioned, Jayaditya, who wrote the Bhashya of 1st to 5th chapters of Ashtadhyayi,
and Vamana, who did for 6, 7, and 8. This Grantha is so popular that there are Vyakhyanani, so there are tikas on this Grantha itself, like Padamanjari or Kashika Vivarana Panjika Nyasaha, and so on. Let's talk a few more details about Siddhanta Kaumudi. So the specific thing about Siddhanta Kaumudi is that Ashtadhyayaha Sutranam Kramam Tyaktva Prakriyanukula Kramena Sutranam Punarrachana Kruta Asti. So in this table here, I have shown the prakriya for Dvitiya Ekvachan of the word Rama. So Rama plus is equal to Ramam. So there are sutras that come in the picture. I have listed them one on the line, one on each line. And if you see Ashtadhyayi Krama, you see that you jump from first Adhyaya to third Adhyaya, then fourth chapter, come back to first chapter, go to sixth chapter, and so on. So the problem with Ashtadhyayi order is that if you want to understand the prakriya thoroughly well, you cannot do that without really going through the entire Ashtadhyayi. On the other hand, see in Kaumudi, these sutras are exactly ordered one after the other. 178, 180, 182, 183, 184, and so on. So within first 200 sutras of Kaumudi, you can understand the entire prakriya of Rama Shabda. So if you are studying from prakriya point of view, it makes sense to resort to Kaumudi and go by the sequence of Kaumudi rather than going by the sequence of Ashtadhyayi. Therefore, Siddhanta Kaumudi is very popular, especially in Maharashtra and South India, where people study based on the sequence of Prakriya rather than based on the sequence of Ashtadhyayi. Atah Siddhanta Kaumudyam Sutrani Prakarana Kramena Santi. Sarva Prathamam, all Samnya Sutras are collected at one place, all Paribhasha Sutras. Then he talks about Sandhis, Subantas, Avyayas, and so on. So this is the sequence of Prakaranas, because of which in Siddhanta Kaumudi, the Sutra order differs. There is one more very important point in Siddhanta Kaumudi. For each sutra, pratyekasya sutrasya vishaye, Siddhanta Kaumudikaraha bhashyasya sampurnam siddhantam sara rupena vadati. So whatever 100 pages of description of bhashya is there, that entire thing is condensed beautifully in some 50 odd lines for each sutra in Siddhanta Kaumudi. Somewhere less, somewhere more. It's so beautifully condensed that people say that if you read Siddhanta Kaumudi, there is no need to go and read the bhashya. Kaumudi yadi kanthastha vrutha bhashye parishramaha. Kaumudi yadya kanthastha vrutha bhashye parishramaha. Kaumudi yadi kanthastha kriyate tarhi bhashye parishrama ma karotu. Kaumudi yadi akanthastha asti. So if you don't memorize Kaumudi, there is no point in going to bhashya, you will anyway not understand. If you memorize Kaumudi, there is no point of going into bhashya because you will not learn anything new. So this might be a little bit exaggeration, but it shows the importance of Kaumudi. Kaumudi yadi kanthastha vrutha bhashye parishramaha. Kaumudi yadi akanthastha vrutha bhashye parishramaha. Asyaha rachayita asti Bhattoji Dikshitaha. So probably a very popular name. 300 years ago, that's it, 1700th century, from Maharashtra. And this book is so popular that there are a lot of tikas or vyakhyanani on this book. Bala Manorama, Tattva Bodhini, Praudha Manorama. So Bhattoji Dikshit himself wrote a commentary on Siddhanta Kaumudi, which is called as Praudha Manorama. Then there is Bruhat Shabdendu Shekhara, Laghu Shabdendu Shekhara, and so on. And then there is a book called Laghu Siddhanta Kaumudi, which is even more popular than Siddhanta Kaumudi probably. Siddhanta Kaumudyaha Mukhyani Sutrani Svikrutya Tesham Punarrachana Varadarajena Kruta. Punarrachana Varadarajena Kruta asti. So Varadaraja was, I think, disciple of the Bhattoji Dikshita, and he rearranged some, he picked up only subset of sutras from Siddhanta Kaumudi. So Siddhanta Kaumudi contains all sutras of Ashtadhyayi. All 4000 sutras are there. Only the ordering is different.
Laghu Siddhanta Kaumudi contains only approximately 1100 or something sutras from Ashtadhyayi. So not all sutras, only the most important sutras. That's why it is called Laghu Siddhanta Kaumudi. परिभाषेन्दु शेखरस्य विषये किञ्चित् वदामः। अहमुक्तवान् महाभाष्यस्य सिद्धान्ताः परिभाषारूपेण प्रोक्ताः सन्ति। Around 132 परिभाषाः सन्ति। नागेश भट्टः अस्य रचयिता अस्ति। So approximately same period as that of Siddhanta Kaumudi. It is written by Nagesha Bhatta, and here is some sample of how Paribhashendu Shekhara looks like. प्राचीन व्याकरण तंत्रे वाचनिकानि अन्यत्र पाणिनीयतन्ते ज्ञापकन्याय सिद्धानि भाष्यवार्तिकयोः उपनिबद्धानि यानि परिभाषा रूपाणि तानि व्याख्यास्यन्ते. So he is saying that whatever paribhashas can be extracted from the Paniniya Vyakarana, I am going to tell it here one by one. Vyakhyaanato vishesha pratipattihi nahi sandehad lakshanam. Yathodesham samnya paribhasham karyakalam samnya paribhasham anekantaha anubandhaha, and so on. And for each paribhasha, he gives a detailed explanation of what that paribhasha means. So this is one of the most respected granthas in the entire Vyakarana Parampara. And then there are the Swatantra granthas which I told about: Bhartruhari Krutam Vakyapadiyam, Kaunda Bhatta Kruta Vyakarana Bhushana Sara, and so on. So again, there is nothing to explain on this slide. You can go through this and you will understand most of all of it. Any questions so far? We'll finish in like next 3 or 4 minutes. Any questions so far? Astu prashnaha na santi chet agre vyakaranasya kinchit mahatmyam pashyamah. So I hope I have tried my best to convince what is the importance of grammar. But me telling the importance of grammar and Bhaskaracharya telling importance of grammar is different. So let's learn what Bhaskaracharya says about the Vyakarana, and then we will stop. Yo veda veda vadanam sadanam hi samyak brahmyasa vedamapi veda kimanya shastram yasmadata prathamame tadadhitya dhiman shastrantarasya bhavati shravanedhikari. तस्य सिद्धांत शिरोमणि अस्मिन् ग्रन्थे गोल प्रशंसाध्याये अयम् 8मः श्लोकः अस्ति. अतः पश्यतु, अयम् एस्ट्रोनॉमी अस्य विषयस्य ग्रन्थः अस्ति. This grantha is about geometry or astronomy, and still he shows the importance of grammar in this grantha. सः किं वदति? यः वेद, वेद इत्युक्ते जानाति. विद धातोः लट् लकारस्य प्रथमपुरुषे एकवचनस्य रूपमस्ति वेद. वेद इत्युक्ते the one who knows, to know, जानाति. यः वेद, किं वेद? यः वेद वदनं वेद. वदन इत्युक्ते मुख, वेद वदन इत्युक्ते वेदानां मुखं. वेदानां मुखं इत्युक्ते व्याकरणं. वेदांगाः, षट् वेदांगाः ये सन्ति, तेषु व्याकरणस्य स्थानं वेदपुरुषस्य मुखम् अस्ति इति उक्तमस्ति. मुखं व्याकरणं स्मृतम् इति कारिकायाम् उच्यते. So the entry point of the Vedangas, the most important of the 6 avayavas, the mukha is the Vyakarana. Yaha Veda Vadanam Veda ityukte Yaha Vyakaranam Veda. The one who knows Vyakarana. Katham Samyak. Yaha Veda Vadanam Samyak Veda. व्याकरणस्य विषये अत्र अन्यदेकं विशेषणं प्रयुक्तमस्ति. ब्राह्म्याः सदनम्. ब्राह्मी इत्युक्ते सरस्वती, सदन इत्युक्ते गृह. अतः व्याकरणं केवलं वेदानां वदनम् अस्ति इति न. व्याकरणं सरस्वतेः गृहम् अपि अस्ति. It's an abode of Saraswati. So this Vyakarana, which is the Vadana, the Mukha of the Vedas and the home of Saraswati, the one who learns this Vyakarana well. Yaha Brahmyaha Sadanam Tatha Veda Vadanam Samyak Veda Saha Vedamapi Veda.
he can easily learn the entire Vedas. Kim anya shastram? So there is no difficulty in learning other shastras. Yasmadataha, therefore, prathamam etat adhitya dhiman. So the buddhiman manushaha prathamam asya ityukte vyakaranasya adhyayanam karotu. Tadanantaram shastrantarasya bhavati shravanedhikari. Then he can easily grasp all other shastras. कहा अर्थः सरस्वतेः गृहसदृशं वेदानां मुखस्वरूपं च यद् व्याकरणं तत् यः सम्यक् अधीतवान् सः वेदान् अन्यशास्त्रान् अपि सरलतया अध्येतुं शक्नोति. अतः बुद्धिमता मनुष्येण प्रथमं व्याकरणं सम्यक् अधीय अनन्तरमेव अन्यशास्त्राणाम् अध्ययनार्थं यत्नः करणीयः. कः अर्थः? भवन्तः साहित्यं पठितुम् इच्छन्तु, नो चेत् वेदस्य अध्ययनम् इच्छन्तु, नो चेत् अलङ्काराणां, नो चेत् भगवद्गीतायाः कस्यापि विषयस्य अध्ययनं कर्तुम् इच्छन्तु चेदपि प्रथमं किञ्चित् व्याकरणस्य अध्ययनम् अवश्यं कुर्वन्तु. यतः एकः शब्दः सम्यक् ज्ञातः शास्त्रान्वितः सुप्रयुक्तः स्वर्गे लोके कामधुग् भवति इति साक्षात् आदिशेषस्य यः अवतारः पतञ्जलि तेनापि उक्तमस्ति, अत्र भास्कराचार्येण अपि उक्तमस्ति. अस्मिन् चिन्तने एव अद्य समापयामः. So thank you very much for attending the 2-day session. If you have any further questions, feel free to write an email to me. And if there are any further topics that you think you need some assistance on, you can let me know. I'll try my best to help you with that. धन्यवादः. समर्पणम् उक्त्वा समापयामः. अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै पाणिनये नमः. सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः.